Shwmae, fy enw i yw Bethan Holliday Stacey a fi yw Cyfarwyddwr Datblygiad Proffesiynol a Chredu a Pholisi yng Nghyngor y Gweithlu Addysg, ECGA. Yn y sesiwn hon, byddaf yn sôn am y Cod Ymddygiad ac Ymarfer Proffesiynol, sef y Cod, yn esbonio'r rhesymau pam mae'n bodoli, pam mae'n bwysig ac yn rhoi mwy o fanylion i chi am chwe egwyddor y Cod. Ar gyfer pob egwyddor, Byddaf yn amlygu disgwyliadau allweddol o'r cod, yn ogystal â rhoi rhai enghreifftiau byr o waith achos priodoldeb i ymarfer i chi. Bydd y rhain yn edrych ar gofrestreion y canfuwyd eu bod wedi ymddwyn mewn ffordd a oedd yn torri'r egwyddorion hynny ac felly nad oeddynt wedi cynnal y safonau a ddisgwylir ganddynt. Cyn sôn am y materion pwysig hyn, hoffwn roi gwybod i chi ein bod wedi cyhoeddi cod wedi ei diweddaru ar 1 Medi 2025. Roedd hyn yn dilyn cyfnod adolygu mewnol manwl ac ymgynghoriad cyhoeddus. Fe wnaeth ein hadolygiad ganolbwyntio ar sicrhau bod y cod yn berthnasol, yn hygyrch ac yn ystyrlon i bob un o'r 13 o gategorïau cofrestreion rydym yn ei reoleiddio bellach. Gwnaethom hefyd gyflwyno egwyddor newydd ynglŷn â arweinyddiaeth. Byddwn yn sôn mwy am hyn yn ddiweddarach. Felly, y cwestiwn cyntaf yw, pam mae'n rhaid i ni gael cod? Yr ateb yw bod rhaid i ECGA gyhoeddi cod yn ôl y gyfraith. Yn ogystal â'r gofyniad i gyhoeddi cod, mae'n rhaid i ni hefyd ei adolygu bob tair blynedd neu os ychwanegir categorïau cofrestru newydd at y gofrestr ymarferwyr addysg, sef y gofrestr. Mae cynnwys y cod ac unrhyw ddiwygiadau iddo yn deillio o ymgynghori â'n cofrestreion a rhanddeiliaid eraill, gan gynnwys y cyhoedd, cymdeithasau proffesiynol a chyflogwyr. Nid ni yw'r unig rai sy'n gorfod cyhoeddi cod. Mae angen i bob rheoleiddiwr proffesiynol gyhoeddi'r safonau ymddygiad ac ymarfer a ddisgwylir gan ei gofrestreion. Er enghraifft, mae'r Cyngor Meddygol Cyffredinol, GMC, yn cyhoeddi safonau proffesiynol ar gyfer ymarfer meddygol da i feddygion, ac mae'r Awdurdod Rheoleiddio Cyfreithwyr, yr SRA, yn cyhoeddi cod ymddygiad ar gyfer cyfreithwyr. Yn dilyn ymlaen o hynny, felly, beth mae'r cod yn ei wneud? Yr ateb yw ei fod yn amlinellu'r egwyddorion allweddol o ran ymddygiad ac ymarfer da a ddisgwylir gan bob ymarferydd addysg sydd wedi gofrestru â ECGA yng Nghymru. Mae hyn yn golygu bod y cod nid yn unig ar gyfer cofrestreion, ond ar gyfer pawb sy'n ymwneud ag addysg a hyfforddiant dysgwyr a phobl ifanc. Y cwestiwn olaf i ni ei ateb yn y sesiwn hon yw sut mae achosion o dorri'r cod yn cael eu trin. I ateb y cwestiwn hwn, byddaf yn edrych yn fanylach ar y chwe egwyddor allweddol y cod ac yn rhoi rhai enghreifftiau byr i chi o achosion lle y torrwyd yr egwyddorion hynny. Mae'r egwyddor allweddol gyntaf yn ymwneud â chyfrifoldeb personol a phroffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chydnabod cyfrifoldeb personol fel esiampl dda, cynnal perthnasoedd â dysgwyr a phobl ifanc mewn ffordd broffesiynol, barchus a phriodol, a chynnal ffiniau proffesiynol. Mae hyn yn cynnwys defnyddio pob math o gyfathrebu yn gyfrifol, er enghraifft, cyfryngau cymdeithasol. Mae'r achos enghreifftiol a ddefnyddiais yma yn ymwneud â chynorthwyydd addysgu a recordiodd ei hun yn gwawdio plentyn ag anghenion dysgu ychwanegol, ac a lanlwythodd y recordiad wedi hynny i'w gyfrif cyfryngau cymdeithasol personol. Fe allai'r cynnwys a bostiodd y cofrestrau hwn ar-lein fod wedi bod ar gael i unrhyw un ei weld, ei gopïo neu ei rannu, gan ddangos pwy oedd y plentyn agored i niwed. O ganlyniad i'r ymddygiad annerbyniol, roedd peryg hefyd y gallai enw da'r proffesiynau addysg gael ei danseilio ym marn unrhyw un a fyddai'n ei weld. Roedd yn fwriadol ac yn dangos penderfyniadau difrifol wael drwy wawdio'r disgybl yn gyntaf, recordio'r ymddygiad hwnnw ar fideo yn ail, ac yna rhannu'r fideo ar gyfryngau cymdeithasol yn drydydd. I ateb y cwestiwn o'r sleid flaenorol, sef sut mae achosion o dorri'r cod yn cael eu trin, pan fydd pwyllgor annibynnol wedi clywed tystiolaeth a phenderfynu ar ffeithiau'r achos, bydd yn ystyried pa rai o'r egwyddorion allweddol y cod, os o gwbl, sy'n berthnasol i'r ymddygiad. Yna, bydd rhaid iddo benderfynu pa rai o'r egwyddorion allweddol hynny a amlygwyd sydd wedi cael eu torri. Yn yr achos hwn, amlygodd y pwyllgor fod yr egwyddor allweddol gyntaf yn arbennig o berthnasol, ac roedd o'r farn bod gorchymyn atal dros dro am deuddeg mis yn briodol. Mae hyn yn golygu nad oedd y cofrestrau'n gallu parhau i weithio yn y sector ysgolion ar hyd y cyfnod hwnnw, a mynnodd y pwyllgor ei fod yn ailhyfforddi hefyd. Mae'r ail egwyddor allweddol yn ymwneud â unplygrwydd proffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â sicrhau bod cofrestreion yn cydnabod pwysigrwydd bod yn atebol am eu hymddygiad a'u cymhwysedd proffesiynol, a'u bod yn ymddwyn yn onest, yn foesol a chydag unplygrwydd. Yn ddi-au, mae gonestrwydd ac unplygrwydd yn daliadau allweddol i bob cofrestrai. Mae'r cyhoedd yn disgwyl yn naturiol i gofrestreion gadw at yr egwyddorion sylfaenol hyn. Pan ganfyddir bod cofrestreion wedi ymddwyn mewn ffordd ddifrifol anonest, bydd pwyllgorau'n aml yn penderfynu bod rhaid rhoi cosb lefel uchel, fel gorchymyn gwahardd neu orchymyn atal dros dro, i amddiffyn dysgwyr, pobl ifanc a'r cyhoedd. Mae hyn yn golygu y gallai cofrestrau gael ei ddileu o'r gofrestr am gyfnod amhenodol. Mae'r achos enghreifftiol a ddefnyddiais yma yn ymwneud â cynorthwyydd addysgu a honnodd yn gelwyddog wrth sawl gwahanol ddarpar gyflogwr ei fod yn athro ysgol cymwysiedig. Canfu'r pwyllgor fod y cofrestrau hwn wedi bod yn gamarweiniol, yn anonest ac wedi dangos diffyg unplygrwydd proffesiynol am gyfnod hir trwy ymddygiad parhaus a thwyllodrus. Mae ystyr anonestrwydd yn amlwg, ond efallai nid diffyg unplygrwydd. Mewn achosion rheoleiddiol, bydd rhywun yn dangos diffyg unplygrwydd os nad yw'n ymddwyn mewn ffordd foesol, deall y gwahaniaeth rhwng da a drwg, foesegol a phroffesiynol. O ganlyniad i'r anonestrwydd hwn, gosododd y pwyllgor orchymyn gwahardd gan fod yr ymddygiad dan sylw yn sylfaenol anghydnwys a pharhau i fod yn gofrestrau. Gorchymyn gwahardd yw'r gosb ddisgyblu fwyaf posibl y gall pwyllgor ei gosod mewn gwrandawiad. Mae'n dileu'r cymhwysedd ymarferydd i ymarfer am ddwy flynedd o leiaf, ac wedi hynny fe all ymgeisio i gael ei ail-dderbyn i'r gofrestr. Os na wneir cais o'r fath, bydd yr ymarferydd wedi'i wahardd am gyfnod amhenodol. Ar yr achlysur hwn, penderfynodd y pwyllgor na ellid gwneud cais am bum mlynedd o leiaf, gan adlewyrchu difrifoldeb yr ymddygiad. Mae'r drydedd egwyddor allweddol yn ymwneud â chydweithio. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chydnabod pwysigrwydd parchu, cefnogi a chydweithio â chydweithwyr, dysgwyr a phobl ifanc, a phawb sydd sy'n ymwneud ag addysg a hyfforddiant dysgwyr mewn ffordd gadarnhaol. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud â darlithydd addysg bellach a fethodd drin ei chydweithiwr â pharch proffesiynol fel y disgwylir gan y cod. Roedd y cofrestrau hwn a oedd yn ymarferydd â chyfrifoldebau rheoli wedi syrthio'n fyr o'r safonau a ddisgwylir ganddo yn y ffordd roedd yn trin ei gydweithiwr. Nid oedd yr ymarferydd yn ymddiried ynddynt i wneud eu gwaith, gan ddwyn amheuon ynglŷn â'i phroffesiynoldeb a'i hymarfer yn barhaus. Mae'r cod yn egluro bod rhaid i gofrestreion parchu a chefnogi pobl eraill. Mae ymddygiad fel bwlio, aflonyddu, rhegi neu ddychryn yn syrthio'n fyr o'r safonau hyn. Yn yr achos hwn, roedd y pwyllgor yn teimlo bod cerydd am ddwy flynedd yn briodol. Roedd y penderfyniad hwn yn golygu bod y cofrestrau'n gallu parhau i weithio yn y sector gan nad oedd yn effeithio ar ei gofrestriad. Mae'r bedwaredd egwyddor allweddol, sy'n egwyddor allweddol newydd, yn ymwneud â arweinyddiaeth. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â'r safonau uwch y mae y mae'r cyhoedd a dysgwyr a phobl ifanc yn eu disgwyl yn naturiol gan ymarferwyr hynny sydd â chyfrifoldebau rheoli. Gan fod yr egwyddor hon yn un newydd i'r Cod, ni chanfuwyd bod unrhyw ymarferydd mewn swydd o'r fath wedi ei thorri eto. Wedi dweud hynny, Mae pwyllgorau wedi clywed llawer o achosion lle, er enghraifft, mae penaethiaid wedi methu cyflawni eu cyfrifoldebau, gan gynnwys methu arwain trwy esiampl, torri ffiniau proffesiynol, camreoli arian, torri polisïau a gweithdrefnau, a methu sicrhau diogelwch a lles dysgwyr, pobl ifanc a staff. Ar gyfer methiannau difrifol o'r fath, Mae pwyllgorau weithiau wedi penderfynu mai'r unig ffordd o amddiffyn dysgwyr, pobl ifanc a'r cyhoedd yw dileu'r ymarferydd o'r gofrestr am gyfnod amhenodol trwy gosod gorchymyn gwahardd. Mae'r bumed egwyddor allweddol yn ymwneud â gwybodaeth a dealltwriaeth broffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â chymryd cyfrifoldeb am safonau proffesiynol a gwybod, deall a chydymffurfio â pholisïau, gweithdrefnau a chanllawiau sy'n berthnasol i ymarfer. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud ag athro arbenigol a fethodd diogelu lles emosiynol, meddyliol a chorfforol plant yn unol â chynlluniau unigol a pholisïau lleol a chenedlaethol. Mae'n amlwg nad yw'n briodol nac yn dderbyniol i unrhyw un ymddwyn fel hyn, heb sôn am yr ymarferydd addysg sydd wedi hyfforddi mewn anghenion dysgu ychwanegol ac yn brofiadol yn y maes. Yn ogystal, ni ddangosodd y cyfrestrau hwn unrhyw ymwybyddiaeth o'r methiannau difrifol hyn. Gwaharddodd y pwyllgor y cofrestrau hwn o ganlyniad, gan fod yr ymddygiad dan sylw yn sylfaenol anghydnaws a pharhau i fod yn gofrestrau. Mae'r chweched egwyddor allweddol, a'r un olaf, yn ymwneud â dysgu proffesiynol. Mae'r egwyddor allweddol hon yn ymwneud â dangos ymrwymiad i gadw gwybodaeth a sgiliau proffesiynol yn gyfredol a chymryd camau i wella ansawdd ymarfer lle bo angen. Mae'r achos enghreifftiol yma yn ymwneud ag athro ysgol a fethodd baratoi a chynllunio gwersi wedi wedi gwahaniaethu ar gyfer dysgwyr, ac a fethodd oruchwylio'r dysgwyr, marcio'u gwaith yn rheolaidd a chadw at safonau iechyd a diogelwch. Yn yr achos hwn, gwaharddwyd yr ymarferydd gyda chanfyddiad o anghymhwystra proffesiynol difrifol, sy'n golygu ei fod yn ddifrifol fyr o lefelau cymhwysedd sy'n ofynnol i gyflawni rôl athro ysgol. Gan ein bod bellach wedi edrych ar y rhesymau pam mae gennym god, a'i egwyddorion allweddol, hoffwn dynnu sylw at nifer o adnoddau rydym wedi cynhyrchu i'ch helpu i gydymffurfio â'r cod a bodloni'r safonau a ddisgwylir gennych. Yn gyntaf, mae gennym gyfres o ganllawiau arfer da sy'n ymdrin ag ystod eang o bynciau, gan gynnwys defnyddio cyfryngau cymdeithasol yn gyfrifol, mynd i'r afael â'r hiliaeth, a pherthnasoedd gwaith cadarnhaol. Mae pob canllaw yn ymwneud â'r egwyddorion penodol yn y cod ac yn cynnig arweiniad ymarferol i'ch helpu a'ch ymarfer o ddydd i ddydd. Rydym hefyd yn cynnig hyfforddiant a gweithdai wyneb yn wyneb neu rhithiwr yn rhad ac am ddim i'n cofrestreion a'n rhanddeiliaid ar ystod o bynciau ar ystod o bynciau gan gynnwys y cod. Os oes gennych diddordeb mewn hynny ar gyfer eich sefydliad, ewch i'n gwefan neu anfonwch neges e-bost atom. Fe welwch chi manylion cyswllt ar y sleid nesaf. Mae ein cyfres o ddigwyddiadau, blogiau a phodlediadau yn rhoi gwybodaeth werthfawr ac yn trafod pynciau sy'n bwysig i chi fel cofrestreion, gan roi cyfle i chi gynnal eich gwybodaeth ac aros yn gysylltiedig. Cyhoeddir newyddion am y rhai sydd ar ddod yn rheolaidd ar ein sianeli, felly cadwch lygad amdanynt. Gallwch gael atynt ar gais hefyd trwy ein gwefan a'n sianel YouTube. Mae'r Pasbort Dysgu Proffesiynol yn adnodd rhad ac yn ddim sydd ar gael i holl gofrestreion ECGA. Mae'n llawn nodweddion a ddyluniwyd i chi i'ch helpu i gasglu hyn rydych wedi dysgu, myfyrio arno, ei rhannu a'i gynllunio, gyda'r nod o'ch helpu i ffurfio datblygiad a'ch ymarfer proffesiynol parhaus. Ac yn olaf, mae EBSCO. Mae hwn ar gael i'n holl, holl gofrestreion. Mae'n caniatáu i chi gael at ystod eang o erthyglau ac ymchwil academaidd i gefnogi'ch ymarfer. Rydym yn cyhoeddi argymhellion misol ynglŷn â chynnwys EBSCO trwy ein clwb llyfrau a chofnodolion, sef Meddwl Mawr. Gallwch gofrestru ar ei gyfer nawr trwy ein gwefan. Rydym wedi ychwanegu dolenni at bopeth y soniwyd amdano yn y sesiwn heddiw yn y disgrifiad o'r fideo hwn isod, felly cymerwch gip arno. Diolch am wrando ar y sesiwn hon ac os oes gennych unrhyw gwestiynau am yr hyn y soniwyd amdano, neu ein gwaith ehangach, mae ein manylion cyswllt ar y sgrin nawr. Diolch.